Tabuk jora chwng donation khlai tongkha, khlai tongo. Taibo khlai no tongo, continuous obo cholenai. Jodio 18 lakhs above almost chwng donation khlai phano chini helping hand bo kwbang je students porimaya kintu result kaham, oboni rokno bo chwng help khlai tongo. Jara patient rogi klaijak GB hospital o, Kherengbar hospital o, aborokno chwng treatment ni bagwi chwng help khlai tongo. Beside, thangnai Surma election o bo chwng TF ni torof theke almost 3 lakh above chwng help khlai kha. Aboni bagwi Tipra Employees Federation ekta brotherhood organization of Tipra Motha, chwng kaisa kaisano naislwi chwng samung khlai maya, chwng ek and unity. Aboni bagwi kintu pasapasi jara prosason chwng to kaisa sebok dol. Ang ekta kok sana muchungo bo khe, prosason dik diye jehetu Tipra Motha, norok as a central committee ni ang kaisa no onurudh tongnai, norok bibhinno develop, bibhinno department ni je chahida, je nangmung, oborok kisa naidi. Bishes khe chini Dhalai political district sobchaite nangkukmani teacher shortage, very crucial matter. Single staff, duijon staff, and even me also single staff. Oboni bagwi jara prosasono tongnai, leaders o tongnai Tripura, oborok kisa develop ni bagwi naidi, education develop khe everything is developed.